el bosque profundo. Una noche de gran tormenta me desperté por el ruido terrible de un trueno. A la mañana siguiente la casa estaba totalmente en calma, pero papá no estaba. Le pregunté a mamá que cuándo volvería papá, pero ella no lo sabía. Echaba de menos a papá. Quería que volviese. Escribí varias tarjetitas en las que ponía «¡Vuelve, papá!» y las coloqué por toda la casa. ¡Vuelve, papá! ¡Vuelve, papá! ¡Vuelve, papá! ¡Vuelve, papá! Al día siguiente, mamá me pidió que le llevara un pastel a la abuela que estaba enferma. Quiero mucho a la abuela. Ella siempre me cuenta historias geniales. Para ir a casa de la abuela hay dos caminos. El que rodea el bosque. Este es el más largo y se tarda muchísimo. El otro es más corto, pero hay que atravesar el bosque. Antes de partir, mamá me dijo: «Ten mucho cuidado en el bosque, no te entretengas». Pero hoy, aunque es la primera vez y no conozco el bosque, he elegido el camino más rápido, metiéndome en el bosque profundo. Quiero estar en casa cuando papá vuelva. Nada más adentrarme en el bosque, me encontré con un niño. Llevaba una vaca y al cruzarme con él, me preguntó: ¿Me compras esta hermosa vaca que da una leche riquísima? Y yo le respondí: no, ¿para qué quiero yo una vaca? Pero él insistió: Pues te la cambio por la tarta tan deliciosa que llevas en la cesta. No, es para mi abuela, que está malita, le dije, continuando mi camino. Yo oía como él me repetía: Yo también estoy malito, yo también estoy malito. Yo continué la marcha sin hacerle caso. Cada vez me adentraba más y más en el bosque. Al ratito me encontré con una niña rubia como el oro. Al pasar por su lado, ella me dijo: «¿Qué cesta tan bonita? ¿Qué llevas en ella?» Yo le respondí: una tarta para mi abuelita que está enferma. Y ella me contestó: «¿Cómo me gustaría una tarta como esa?» Yo continué mi camino mientras escuchaba como ella decía: «Pero si es solo un pequeño trozo de tarta». Yo continué la marcha sin hacerle caso. El bosque se volvía cada vez más sombrío y frío. Al lado del camino vi a un niño y a una niña. Estaban acurrucaditos en el tronco de un árbol y al lado de un fuego. Al verme, la niña me preguntó: ¿Has visto por ahí a mi papá y a mi mamá? No, ¿es que los habéis perdido? Están cortando leña por alguna parte del bosque. Nos gustaría que volvieran.
Yo continué mi camino. La niña lloraba desconsoladamente, pero yo no podía hacer nada. Empecé a tener bastante frío y me había olvidado en ponerme el abrigo. De golpe vi uno colgado de la rama de un árbol. Era muy bonito y caluroso. Lo cogí y salí corriendo. Empezaba a sentir miedo. Sentía que alguien me seguía. Me acordaba del cuento de un lobo feroz que me contaba la abuela a menudo. Seguía corriendo sin pensar en nada, sin saber por dónde iba. Cada vez me adentraba más profundamente en el bosque. Me había perdido. ¿Dónde estaba la casa de la abuela? ¡Por fin! ¡La he visto! Ya en la casa de la abuela, llamé a la puerta y una voz preguntó: ¿Quién está ahí? Pero yo no conocía la voz de la abuela. Soy yo, te traigo una tarta de parte de mamá. Empujé suavemente la puerta. La voz rara me decía: Acércate, querido. Yo estaba aterrorizado. Entré lentamente en la casa y allí, en la cama de la abuela, estaba ¡la abuela! Me dirigí a la cama al tiempo que la abuela me decía: Ven aquí, cariño. ¿Cómo estás? Muy bien, ahora sí que estoy bien. Al momento escuché un ruido detrás de mí. Me volví. ¡Era papá! Nada más verlo, le conté todo lo que me había pasado. Después, la abuela, papá y yo comimos un trocito de tarta. ¡Estaba riquísima! Al ratito le dijimos adiós a la abuela, que se sentía ya mucho mejor, y volvimos a casa. Por fin, estábamos en casita. Empujé la puerta y mamá preguntó: ¿Quién está ahí? Papá y yo respondimos a la vez: ¡Papá y yo! Y mamá apareció sonriendo. Y colorín colorado, el cuento del bosque profundo se ha terminado.